Já, vinnum hann, Helgi skjóttu. Ó, sá hann inni. Koma svo fram að sækja rætt. 3-3, 4-3. Boltinn inn á Helga. Mási. Vítaspyrna! Vel gert, Mási. Helgi stígur á punktinn. Vel gert. Vel gert. Koma svo, Óli, koma svo. Hann verið skotið. Fínt skot, Óli, með allt á hreinu. Fínt skipting hjá Hlyn. Eitt og einn, komin í teginn. Frábært mark hjá Fred. Þvílíkt skot. Hann þarf ekki að spjalda hann, sko. Á, yfir. Marsbúrsfinna. Fred með allan tíman í heiminum. Einn og einn. Setur hann Már. Fyrir, ó, frábælega varið. Hraði hjá Mása maður. Komin í teginn. Út á, ó. Á, hotspinna. Hratt yfir á Mása. Frábært mark hjá Más! Inn á teginn Afturöldingu. Þetta er Vari í hóla. Langur bolti Afturöldingu. Herðu, vel gert hjá Óla. Oh!